É, ou koné koi ? Mé néna in ti idé. Hein. Hein. Alon amenn Galva avèk nou. Volkan ? Volkan. Nou sava Volkan ? Oui, parske Galva, li èm sa, li, la natir, di aou sa son afèr, sa. Hein. Bin, alon apèl ali. An plis, li lé pa tro loin de shé nou, la. Bin la. Alon voir ali, apèl ali, épi di ali, alon fé in ti tour avèk nou. Hein. Bin. Ou kroi ? Oui. Bin, lé bon, alon di ali, alor. Atann, ma alé apèl ali. Alé, apèl ali, alor. Christine, na moun ? Di, na moun ? Sé ki, mésyé Galva ? Mésyé Galva, akoz néna in trou dan son portay ? Bin, mésyé Galva ! Atann, mi pous portay. Pousé, alor. Alé, la, ma pous portay. Ah, na le shien ? Ah, in zoli shien, mi espèr i mord pa, lé atashé. Bonjour, mon chien. Mésyé Galva ! É, pa mové, ou, hein ? Mord pa. É ! Nou la désidé amenn aou avèk nou, laò. Volkan. Volkan, vien fé in kou d'min. Yeah, mi ariv. Ok. É, mèt soulié, hein, parske isi i marsh. Pa soulié, basket. Ah, basket alor, fo mèt basket. Bin oui, basket. Bin, bon. Gard, na lé mienn, la. Pou in foi. Hein. Pou in foi, ma la prépar, moin. Gard sa. Lé bon. Sa, gard in kou son basket la. É, sa basket, sa shantié avèk sa, non ? Ah, bin, konmsa, ou va fé. Hein ? Sa fini fé, ma la fini fé partou, sa, ouais, konmsa la. Ah. Hein. Fini bien bouzé, sa. Ah bon, la. Mé la, mé atann 2 segonn. Nou atann aou, nou atann aou. Alor. La dolo, sa ? Néna dolo, nou. Néna in boutèy dolo. La tout ? La poin tout. Nou pran si la rout. Bon, atann, parske fo pa ke mi vien la, sa lé bon. Ladan lé bon. Apré, pa bezoin, parske sa, nou la fé soulié, tout sa. Bin, nou fé la. Gard tout sa, le plan. In dimansh matin, kosa nou sa fé in dimansh matin, i paré volkan la pété La Rényon, hein, é bin, nou mont in ti kou laò, kan nou di laò, sé ke nou pas par la rout dé plèn, nou mont ziska la plèn dé sab laba. Apré, nou va oir kosa ariv laò, nou gingn fé, si nou gingn oir le volkan solman de la plèn dé sab, hein, oubien sinon, si nou gingn désann dan lanklo, alé oir, alé in ti pé pli pré. É la, isi, nou lé shé Galva, parske nou la di, konmsa, nou pas in ti kou, nou sa vien, nou vien oir in kou Galva, pi nou di Galva, alon avèk nou, alon mont laò, voir volkan, parske le piton de la Fournaise, la, i kilmine a 2632 mèt, li lé vié de 530 000 an, é mi lé sir ke sa va inspir Galva pou son proshin morso ke li va shanté sur Kanal Austral é sur Piment TV, hein. Bon, alé, nou sa va parske nou la pankor mèt lésans dan loto, fo arèt sur la rout, fo mèt lésans, fo alé na fé mèt dan sak. Galva atann pas la krèm si li, parske mi koné pa kosa li ariv ali. Sa, sé bin vré. Li atann pas si li, la, la. Sa, sé bin vré. Sé koi, bin join ? Sa, sé bin vré. Ah, sa, sé bin vré, bin vré. Bon, nou mont tout de suit. Ok. Alé, alon nou. Alé, alé, parti. Sa va. Alor, moin, mon stil de mizik, an fèt, sé jazz rock, funky jazz. É Total Guitar, sé in éspès mizik in pé bizar, bizar. In éspès mizik bizar, bizar. Mé fo pa i rosanm tout sak i lé. Ah, ou fé la mizik i rosanm pa sèt demoun, voilà. Ah, bin, pa bon, si ou sa rant dan le mèm katégori, sé parèy. Ah. Éséy trouv in pé de nouvèl vibe, nouvèl vag. Mé avèk kan mèm, mon zafèr, sé Lé samdi. N'allez plus trop vite, trop vite, avant qu'on ne vous enterre. Prenez le temps auprès de vos enfants. N'allez plus trop vite, trop vite. Car leur médaille du mérite est une mort subite. Hein, leur médaille du mérite, une mort subite. N'allez plus trop vite, trop vite. Flo, ma Florine. Bon, la, nou lé sur la rout é nou lé a Sin-Benoi, nou sa fé in ti pé lésans parske pou mont la o volkan, la, lé kan mèm asé loin. Voilà la stasion. É nou sava. Oui, mais maman, tu es partie trop vite. Je sens ton souffle sur moi. Lé bon ? Ouais, fé le plin ? Lé bon. Lé bon, alor. Pour aller jusqu'au bout dans mes instants insolites. Oh, ma Flo, ma Florine. Maman, je t'aime dans mes instants insolites, afin parler, te raconter mes erreurs, mes douleurs et mes peurs. Oh oui, maman, j'ai peur. Alor, la gagné ? Bin, in ti gouté ? Voilà. Mé ma pran in gouté se matin. Bin, té i san mové. Mi domann Galva si lé bon. Galva la di, té i san mové. Manz pa sa, moin, talèr mi gingn mal o vant dan karot. Ma pran in ot. Bon, lé bon, nou kontinié la rout, alor. Ah, maman, si j'ai pleuré pour ces jeunes demoiselles artificielles, infidèles, irréelles, mais elles étaient toutes éphémères et même certaines. Bon, nous voilà arrivés à la route pour aller vers la plaine des Sables. Nou lé la Plaine des Cafres isi. Territoire bijoutier la Cour. Et donc la direction Galva, direction la Plaine des Sables. Ensuite le pas de Bellecombe. Et pendant toute la route, nou va mont in ti pé les paysages volcaniques. Et pas mal de touristes sur la route aujourd'hui aussi, hein, parce que comme volcan la pété, ben, paké d'moun, hein, ou koné la, actuellement, les touristes, hein, paké La Réunion. Li fé vélo isi. É la, nou suiv in traktèr. Li ariv tanzantan, hein. Pi apré, lé pa mové osi, hein. Suiv in traktèr, hein. Banna i amenn, gard sa, gard sa. Sa fé kui manzé. Piknik in dimansh, bien fé kui manzé, tout, hein. Alé, nou kontinié la rout, alor. Pour toutes celles qui sont parties, de penser. Pour celles qui n'en ont pas eu, mais qui en auront tant voulu, une pensée. Pour vous qui êtes encore sur cette terre, parlez plus trop vite avant qu'on ne vous enterre. Prenez le temps, de temps en temps, auprès de vos enfants, parlez plus trop vite. Dans mes instants insolites. Jean-Claude, moin lé in ti pé inkié, moin, la. Poukoi ? Mé nou lé an Normandi ou koi ? An Normandi. Ah, isi, na dé vash noir é blan. Hein ? An tou ka, ki mi té koté in pé an Normandi, moin. Hein, bin, i rosanm isi, hein, La Rényon mèm. Isi, Galva, ou oi koman La Rényon lé gayar. Térib, térib. Hein ? É bo, hein, La Rényon, hein. Nou na mèm tout dé mikroklima konmsa, hein. Nou pas de la mèr la, hein, 30 minit apré, nou fine ariv dan lé o. Lé o. É nou na linprésion d'èt an Frans, parske nou na vréman in péizaz in pé fransé la, hein. Bin, i fé in pé Normandi, i fé in pé dan lé bas valé Grenoble, tousa la, la. Hein, hein. Oui, la. Bon, é, mé an tou ka, sèt la Normandi, sèt la Frans, la Pointe, sé sèt néna dovan laba la. Sa lé klèr. Le volkan ? Ali mèm. Hein. Volkanikman parlan, alon nou. Alon nou. Volkanikman parlan. Ah, lé bon, alé, alon nou. Alon, ouais. Hein. Ou oi bien, nou, trapu, rablé, hein. Donk isi dan lé o, na rienk demoun blan. É poukoi bann blan la ni rienk dan lé o, zot ? Pa rès anba. Zot la fé solèy ? La fréshèr, mon frèr. La fréshèr ? Ah oui. Hein. Regard zorèy kan li sort laba, li ariv isi. Ouais. Li sinzil, sinzil, sinzil pou solèy, vit fé, bien fé. Ouais. Le soir, li dor dan lé o. Hein. Le soir, li dor pa dan lé ba. Sé dan le miz dan lé o, sa. Kosa ou shèrsh sa, Galva ? Hein ? Kosa ou rod ? Non, sa, le basin la, la, sé in basin dolo, pa natirèl, sa. In basin dolo ? Ouais. Ah ouais, i apèl sa in retenu kolinèr. Ah ouais, ouais. Banna la fabrik sa. Omoin, konmsa, i donn dolo bèf, i donn dolo zanimo. Mé apré, néna la rézon osi, kan néna dé fé de foré, tousa, la, i itiliz sa pou pran dolo, lé pli pré. Mé isi, i foré pa tro de fé, sinon, isi, na pa tro de fé de foré, sinon. Ah, ou koné poukoi ? Lé tro, plito vèr, non ? Ouais, lé vèr isi. Hein. Mé isi, nou néna in ti problèm, nou, parske bann, ou la vi bann plant konmsa la, ou la vi la, sa branl. Hein ? Mé sa la, mèm vèr, sa li pran fé, sa. Oui, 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 sa. Parske sa néna in zanr de luil a lintérièr, li, hein. Oui, oui, oui. É luil la, la, hein, krak in zalimèt la, mèm li lé vèr, li pran fé. Si, si, sé avèk sa i fé de fé mara la, laba. Ah bon ? Ouais, kan ma parti, navé in ti konsèr laba, bin. Hein. Koné lontan, té pran sa, té fé balé avèk. Balé, ouais. Té balé la kour. Balé, balé branl. Fo pa fé, branl. Fo pa konfonn, hein. Hein. Balié. Balié. Hein ? Balié koman ? Balié branl. Fo pa konfonn. Ah bon ? Bon, bin, nou konfonn pa, alor. In bo solèy zordi, hein ? Ouais. In bo péizaz osi, hein ? Sa, sé in tamarin, sa, hein ? Tamarin mèm, alor ? Non ? Ah, ah. Sa, in éspès de tamarin, sa. Pa dézolé. Hein. Ah bon ? Des beautiful photos. Beautiful photo. Alé. Hein, nou sava ? Alon. Nou kontinié alor. Alé. Èd amoin. Èd amoin. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Èd amoin. Fé tonm tout lo bann barièr. Èd amoin. Tout mon bann... Galva, ou voi sa ? Èd amoin. Hein, dan lo fon laba, kan nou arivé, ou la di amoin konmsa, i resanm a Normandi, mé la, i resanm a in ot landroi, té la, hein. Èd amoin. La, nou lé Lafrik, la, Lafrik di Sid, la. Mon bann vié tata. É i mank pa ke nou voi in éléfan travèrs la rout, avèk in lion kashèt dan lo koin laba, sou in pié d'boi, antrinn pran in pé solèy. Vréman, hein ? Ouais, ouais. Sé sa ke lé bo dan La Rényon, hein. Na tout kalité péizaz. Ah, mi kroi ke sé, non, sé... Hein, La Rényon. Rényon de péizaz. É Galva, La Rényon i port bien son nom, non ? Ouais, sa port son nom o nivo dé péizaz. Mé sé vréman sa, La Rényon dé péizaz. Mé o koté imin, sé in pé ankor, néna dé shoz a fèr, koi. Ah bon ? Ouais. É pourtan, i di ke La Rényon, sé la rényon de tout lé koulèr, lé koulèr dé zom. Cliché, cliché, mon frèr, cliché. Ah. Ouais, ouais, cliché. Ah bon ? Si ou sava dan la vérité, o fon, franshman, nou lé séparé. Néna in ségrégasion, ou di, isi ? Bien sir, moin, sé pa moin pèrsonèlman, mintnan, apré, ne m'en veuillez pas, mé sé konmsa, Galva, i mas pa sé mo. A La Rényon, par égzanp, toultan mi di sa avèk lé zan. Ou sava dan in kour shinoi, èske ou antann lo malouya ? Mi kroi pa. Ou antann sa dan in kour malbar, dan in kour kaf, in kour yab, é ou sava dan in kour zarab, èske ou antann lo malouya ? Mi kroi pa. Apré, nou néna dé ka, koman dir, Mé lo dénominatèr komin, hein, lé pa forséman lo malouya isi La Rényon. Non, non. Mi fé amoin in ti pé lavoka di diab, ou konpran, hein ? Oui, oui, bin, lé oblizé, na pa de problèm. Non, non, atansion, kan mi parl malouya, sé zis pou dir, par égzanp, tout i parl de sa kiltirèl, regroupman de La Rényon isi laba. Apré, shakinn néna son kiltir. É shakinn néna son, koman i di sa la, Son kilt. Son kilt a fèr. Mé non, sé pa késtion ke pou lo malouya, pou malouya isi laba, sé étnikman parlan mèm. Ou pran létni rényonèz, lé vashman divizé. Èske la, il existe une ethnie réunionnaise ? Bin, mi èmré bien, ouais. Hein. Ke sé pa in mit ? Non, bin, mèm, zistoman, sé in mit, mé mi èmré bien ke lo mit soi kasé, épi nou néna vréman in étni rényonèz, san rogardé a gosh, a droit, kisa lé rényoné, lot, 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 mé étni rényonèz. Apré, mintnan, an mèm tan, fo... Ouh là là. Bin, Galva, létni rényonèz pouré èt in étni arkansièl, non ? Parske vu le nombre de couleurs qui réunit à nous au sein de l'île de la Réunion, voilà, hein, form in étni avèk tout sa la, nou sera pétèt in ti pé kaméléon, non ? Mé sa, nou néna déza partou sa, Jean-Claude. Hein. Par égzanp, ou sava o Brézil. Ouais, ouais. Ou retrouv tout sa la. Hein. Koman i apèl sa, le melting pot, sé pa koi. Ouais, ouais. Ou retrouv sa partou sa. La Rényon i vé fèr de sa in trik le pli, mé an mèm tan, lé pa vré vréman. Parske kan ou gard, moin, mi pran kom égzanp, hein. Moin lé tip d'orizine afrikèn, kom tout lé zom de la tèr. Mé lé zom de la tèr, apré, ou néna le blan, le noir, le zone, anfin, le zone. É lé zami shinoi, pa moin la di sa, hein. La di konmsa, moin, mi voi pa zot zone, moin, hein. Aziatik, anfin, bref. La, a se moman-la, le pti, ke se soi le malbar, le kaf, le yab, bin, tout nou la ansanm, nou frékant, nou la. Hein ? Mé dé ki pas in kap, a moin, moin la, par égzanp, kouzin lé faktèr, i frékant pa moin. Ah bon ? Parske moin lé in kaf abiyé. Hein ? Mé Galva, èske La Rényon lé pa osi in tèr d'èkspérimantasion, hein ? Oui, ouais. Pour les ethnies du futur, c'est-à-dire le tout métissage. Voilà, sa sé bon parol. Sé sa, sé lavnir, sa. Sé lavnir. Lavnir, mi pans ke sa va èt sa. Donc, dans un futur pas très loin, hein, vu la démographie actuelle, eh ben, un jour ou l'autre, de toute façon, nou sera tous métissés. Nou lé abilité a èt ke konmsa, parske déza, la komans konmsa, an fèt. Mé apré, bon, lé pasaz ont fait que, mé mintnan, kom ou di ou mèm, lé zénérasion a vnir, bin, rouv bien zot zié, èksploit bien la richès nou néna. Néna, voilà, konm nou voi bien la, nou sort anba, nou la vi la montagn, nou la vi Lafrik, nou la vi Lérop, nou la tout dan lot zafèr. Bin, dan lé zimin osi, fo nou voi sa konmsa. Apré, fo nou arèt in ti pé sèrtin faz. Amoin, mi voi konmsa. Bientôt, nou sera konm lé sign di zodiak, hein. Nou sera métisé avèk in antésédan blan, in antésédan noir, in antésédan d'orizine tèl péi, hein, mé nou sera tous métisé. É sé sa ke La Rényon lé bien, parske sé La Rényon ki produi sa aktièlman. É bientôt, é bin, sèt tèr de l'il de La Rényon ki lé in ti pé tèr d'èkspérimantasion, é bin, li sera, a mon avi, mondial. É légzanp mèm viendra de shé nou, sétadir de l'il de La Rényon, hein, an dizan ke par ses habitants. Voilà, par ses habitants. Fo ke sé sa, fo ke se soi, anfin, moin, in koté zénéralité, ses habitants, sé zénéral. Sé tout lé zabitan de La Rényon, ke se soi lé zorèy, lot, ki lé la, ki lé né la, ki grandi la, i fo ke tout le monn lé an osmoz. Bien sûr. Apré, nou va trouv le trik, nou. Ouais. Bon, Galva, ou koné kosa nou fé ? Hein, nou sava mèm o kèr du monn, la ou le monn la pri jour é la pri nuit, hein, dan vréman le kèr du monn, hein, dan le volkan. Ah ouais, sa sé tout fason, koman, demoun i apèl sa le ténèb. Demoun i apèl sa sesi, sela. Mé tou sinpleman, sé le volkan. Le volkan. Nou lé tous isi d'in volkan, a la limit. Ah, nou lé volkanik. Nou lé volkanik. La Rényon lé volkanik, de tout fason, na poin d'ot, na poin d'ot. Mé le monn lé isi d'in volkan. Oui, oui, sé in plan zénéral. Ouais, ouais. Bon, nou va voir nout volkan alor. Non, sa, voilà, nout... La not, sa lé anou sa, non ? Sa lé anou, pèrsonèl. Nou partaz in ti pé. Ou fine dor la-o ? Bin oui. Ah, moin fine dor la-o, moin. Ah. Bin. Fé fré la-o, hein ? Dé ti mi a galé la, hein ? Ah, dé ti mi a galé dovan laba la ? Bin. Hein, lé bon. Ah, i fé pa fré. Sé konm mi di aou, sé in istoir dan la tèt, sa. Ah. Avèk in ti kouvèrtir shofant la, si in vila, in dra, voilà. Ah, mé ou koné, néna in dikton ki di ke le cœur a des raisons que la raison ignore. Oui, sé sa. Mais le corps a des frissons, hein, que des fois l'esprit ignore aussi, kan ou dor la-o, hein. Oui, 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 bin, de tout fason, amoin, dan mon pansé, hein, dan mon manièr pansé, moin lé antrin dor atèr la, mi rès atèr la mèm, pou moin, sé pa in problèm. Parske mi la pa fé rien de mal. Moin lé antrin dormi, la fré atrap amoin, moin la rès atèr mèm. Bin, sété le moman ki té fé, mi sava. Mintnan, apré, mi sa pa agas ali, ouais, mi sa pa tors ni, mi sa dor konmsa, hein. Mi kouv amoin in ti pé, in bon ti zafèr la kour, la kour de sa. Ah. Sort in ti bouk dési avèk sarèt. Avèk modérasion. Ouais, avèk sarèt konm. Ouais, ouais, ouais. Mé néna anlèr laba, trankil. Ouais. Dèk madam la natir i di, li lé in pé pli for. Mi di, ah ouais, nou néna in afèr isi, nou. Ouais. Takap, épi voilà. Ouais. Bon, alé, nou sava nout volkan. Eh oui. Nou ariv a la Plaine des Sables la bientôt, hein. Tard pa. Signé la, i tourn in pé son kaméra, nou va voir in pé le péizaz de post Plaine des Sables, sétadir zis avan la Plaine des Sables, hein. Donk sé in péizaz in pé mi-otèr, anfin, mi-otèr, oui, parske lé zarb isi i pous pa tré o, hein, Galva, hein. Ah non. Hein, isi sé dé arbis. Parske de tout fason, li na poin le tan pous tro o, li, Lafrik, kok ali. Li gingn pa, li. Sa té bien isi, sé in natir lé vèr é blan. Li lé rézistan kan mèm, li pé pa alé o, mé sé in vézétasion la apri a pousé isi, é ke na ke la ke li pé pousé, parske li la adapté a son anvironman, sé plantasion la, hein. Ah, la Plaine des Sables. Androi inik a La Rényon. Ah, moin, sé Androi linèr. Ah, moin, sé kamionèt, parske banna i di konmsa, i resanm sur la lune. Ouais, koman i fé désin si nout mir la ? Sa mèm lé, moin. Kosa banna la fé la, Galva ? Ah, mi koné pa bien pou fé in éspès désin si le mir. Ay, ay, ay. Lé mol, son... Gard tout zot la, hein ? Hein. Galé i fé pa zot rien pourtan ? Out zié lé zoli la, toudinkou ou tonm si in sinéma, sé sa lé mol. Anfin, ke veux-tu, puiske la di fé, la di fé. La Rényon, nout ti paradi, lété zoli. Mé la, li la pou pouri. Mé nou tout ansanm, min dan la min, anon nétoiy ali. Nout ti paradi, volkan an dékadans. Na tro de soufrans, tro de violans. É sou linflians la tann Rivotril, zot i mèn zot vi an péril. Èd amoin, èd amoin, èd amoin, èd amoin. Mèt lamour, lo rèspé, la volonté dan zot tèt. Pou nou gingn avansé vèr in monn méyèr, in méyèr dèstiné. Èd amoin, èd amoin. Atann, nou nora pa froi la ? Ah non. Hein. I fé froi par isi. I fé froi, hein ? Oui, non. Hein. Bin, Galva di amoin konmsa. La di, di pi, di pi la froi, di sa dan la tèt. Ah bon ? Mé la, la, mon kor lé antrin frisoné. Hein. Pa dan la tèt. On a dit frisson dans le corps. Hein ? Ouais. Frisson dans le corps et pas dans la tête. Frison dan lo kor, pa dan la tèt. Ouais. Mé la, li lé dan mon kor, la, dan mon kor, la. Ouais. Sofé lé glasé. Fré. Ou voi lo volkan ? Santié, santié. Mé i fé pa fré, poukoi ou di i fé fré ? Donk, ou fine pran in pé zafèr, non ? Iminizé. Iminizé ? Ou la fré, ou ? Mé pa iminizé. Gard pa tèr la, sa. De koi donk ? Pou alé voir volkan. Parske tèr la, kan ou rogard la, parking lé prèsk vid, é lot koté, navé plis de moun. Ouais, ouais. Donk, le santié pou désann ziska le Tremblay, sé lot koté. Lot koté. Hein, donk, sé pa le pas de Balcombe isi, donk fo alé lot koté laba. La, néna in désant osi, mé bon, sé... Ah, mé la, i ariv pa ziska la koulé, la. Ouais. A mon avi, la koulé, sé de lot koté. Bin, nou va lot koté. Ah. Donk, nou fé konm bishik, hein, sétadir nou suiv le troupo. Ouais. Nou la vi in bonpé loto lot koté laba. Ouais, sa va dedan. Hein, nou arèt loto laba, apré nou komans la rout laba, non ? Ok. Ok. Lé bon ? Alon. Alé, lé parti alor. Alon. Allons-y. Galva i dans dan in karo d'boi. Dans in karo d'boi ? Ah, la di shof lo kor. Koman ou fé pou dans dan in karo d'boi, ou ? Mé sa, koman ? Ba, ba, ba. La foi dan kok domoun, ou antann dansé, ou, hein ? Sa, mi di aou, talèr la. Lèspri kaf konmsa la, sa. Lèspri an bon. Apré, fout anou lo bon gazoil. Ah, oula. Galva, rogard sa, la nou lé an plin isi dan la natir, sur le pas de Balcombe, la. Gard dovan la, bann demoun la dan loto la, té. Ouais, mé la, ouais, avèk son papié dan son pos, li gingn pa amenn son kal, on gèt son, moin, zot sa atèr la. Ou di ali konmsa ? Non, pité, na poubèl La Rényon. Apré, zot koman La Rényon lé vilin, lé sal, isi, va bésé bann konar koman. Moin lé pa konmsa, la, li rouv son vit, li trap son papié, li zèt déor la, dan in péizaz konmsa. Rogard koman li sali la natir. Ah. Rogard la, sashé la, rogard. Moin lé pa de la tèr, mé sinon la, mi trap son niméro, moin. Ah. Normalman, lé vré, bon, bin, la, sa li, néna in ot pinision avèk Bondié la-o. Li va gingné. Li va gingné. Ah. Sa lé klèr. Non, mé lé vré sa, mi fé pa sa pou intérésan. La di Bondié i pini pa galé. Bin. Mé zistoman, mé la, bonpé galé té la, i pinira pa li. Zistoman, rogard laba. Ah. Pa tout. Sa li galé Bondié. Nétoiyaz, son kar i doi èt parèy. Non, mé lé vré, lé oblizé. Si moun i fé sa la, kouzin, sé ke son kar li zèt atèr. Mon bèl di son madam, ouais, nétoy sa. É bin, an parlan de sa, avan, tiens, moin, in gars i di, té, pèz in kou d'balé si dolo la, ke sa ou fé dan kar la tout la zourné, té. Di, ouais. Marmay, sé pa 28, 29 an. Ah bon ? La pli la tonm in pé dovan son port, la mouy in pé karlaz, la di son fanm, kosa ou fé dan kar la tout la zourné la ? Li mèm, li lé la, mé pas balé la, kouzin, sa pa in problèm sa. Li lé la, li sort pa, épi li di son fanm pas balé. Bin, ti fou, li lé dan kar tout la zourné, li mèm, li lé la, mantalité sa. Li mèm, li lé la, rémi, té la, lésé. Bon, alon fé la rout mintnan, nou sa marsh in pé, hein, an éspéran nou trouv kékshoz. La di konmsa, nou sa komans la marsh, mé avan komans la marsh, i fo li pran in ti zafèr. Ou koné pa sé koi ? Sé koi lé zafèr ? Koné ou ? Koi i lé lé zafèr ? Moin, mi apèl ali mon doc pédago. Doc pédago ? Doc pédago ? Ah bon ? Sé mon doktèr, sé mon pédagog. Ah bon ? Ouais. La, li fé, Babylone i èm pa lé sèrvo ki rézone. Babylone dékone. Dékone pa si moin, Babylone. En effet, mon cerveau résonne. De 6 à 14 ans, moin la parti lékol fransé, lékol kartié fransé. Mi avou, instruction mensongère. Mi té préfèr alé poz la kol dan bordaz la rivièr Sin-Zan. É sé la moin la rankont aou, marijuana. Lo soupié de banbou, nou dé li la. Oué, konmsa la. In ti bèk, dé ti bèk, li té rant dan mon tèt, li amenn amoin plané si in not planèt. Planèt la vérité. Li té pous amoin souvan voyazé dan mon tèt pou moin oir si lékol té di, si sèt lékol té di, lété vré. Ah bon ? Ouais. É alon voir in pé si not planèt kosa i spas donk, hein ? Alé. Lé bon ? Alon. Alon voir in pé. Lé bon, alon, sa va astèr. É, ou lé sir su shomin té la ? You is a guide. Mé pa in guide, moin, la. Vous avez fait la route, là ? Oui, on fait le retour, ouais. L'aller-retour ? Ouais. Hein, et alors, on voit quelque chose ? On voit, avec, si vous avez des jumelles, vous allez voir. Ah bon ? Ouais. On voit la fumée, quoi. On voit la fumée, on voit quelques jaillissements de lave quand il y a des jaillissements, mais avec des jumelles. Avec des jumelles. Ah, d'accord, alors. On voit pas trop. Donc il faut 1h45 à peu près de marche. Ouais, tranquille. Tranquille, hein, pour arriver jusqu'à là-bas, hein. Ouais. Ah, d'accord, alors, ben, merci beaucoup, hein. Merci, bonne journée. Ben, nous, on va commencer, nous, alors. Bonne journée, hein. Merci, à vous aussi. Bon, ben, 1h45, hein. Nou prépar, nou fé apépré 1h45, si nou marsh bien, pétèt in ti pé moin. Ben, alé, bon. Alé. Galva, kosa ou fé avèk tout sa d'moun la, ou ? A la sèl diférans, a la sèl diférans, néna télé La Rényon. Ben oui. Mé sa i apèl pa télé, sa i apèl Kanal Austral. Kanal Austral. Oui. Sé plis k'in télé, sa, médam. É nou la kanpé la, hein, sèt nuit, hein. Vous avez campé là ? Nou la kanpé la. Bravo. Dan Plasma, avèk nout dé voitir la. Nou la parti oir volkan yèr soir. Nou la kanpé, parti oir volkan. Apré, nou la retourné, bien levé, nou la kanpé la. La, nou lé su le poin de dépar, la, nou retourn. Le cratère, vraiment magnifique, hein. Ah oui. Ah oui, oui, ah oui. Ah bon ? É sa krashé bien, hein, franchement. Ah ouais. Ouais, ouais, ouais. Eh, banna Paris la fé kui manzé isi ? Non, le kari lé kui la mézon. Ouais. É apré, la mèt le ri isi. Ouais. Volay péi. É zot i amenn le gaz, zot i amenn tout. Ah, le group tout, le group tout. Nou la fé kui nout ri. Nout gaz osi, la amené. Le kari la amené, fé volay péi. Ah. Matla de loto. Matla de loto. Ah. Eh ben. Sé sa la vi, La Rényon. La dansé yèr soir. Ah ouais. Sa la Rényon, sé konmsa. É maloya yèr soir, nou la ralé ansanm. Nou la dansé ziska 1h du matin, 2h. Maloya yèr soir, nou la ralé maloya. Et après, vous avez fait la route ce matin ? Là, on va faire la route, là. On va, ah, là, vous avez fait la route, on va partir, oui. Mais là, on a un petit peu la roulis, là, c'était, non ? Un petit peu, quand même. Un petit peu, hein. Mais fait partie du décor. Ah, mais aujourd'hui, c'est le jeu de l'eau. Ah, moin, mi kondui, ma poin la rouli, moin. Ma pa boir yèr o soir. Ma pa boir yèr o soir. Ah bon, bien entendu, ben, normal. Kan i pa de li yèr soir, sé normal, i pa la rouli, hein. Sa. Ouais, ben, li, ouais. I pa la rouli parske i pa de li. La Réunion, i èm sa, hein. Ah, La Réunion, nous, on adore ça. L'ambiance, tout ça, là, ça, c'est notre truc, ça, hein. Ah oui, et puis on est en pleine nature. Ah, c'est génial. Mais hier soir, il faisait froid, hein. Hier soir, on avait 3, 4 degrés, hein. 3, 4 degrés hier soir, alors. Ah oui, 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 oui. Franchement, hier soir, on avait très froid, hein. Mais bon, on s'est bien chauffé avec ça, on s'est bien chauffé avec. Avec tout. Oui, oui. Mais c'était génial. C'est ça, La Réunion. La Réunion, c'est comme ça. Mé la, yèr soir, nou la roul ti séga. Ah, ben, voilà, nou lé bien dopi yèr soir, la. Yèr soir, té bien, té bien, ouais. Ah oui, la, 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 la. Manzé, boir, dansé. C'était super. Eh, nou koz, nou koz, nou koz, nou marsh pa, nou, la, hein ? Hein ? Ouais, la, toujour, ouais. Alon, nou, alon, fini, nou. Sa fini, alor. Alé, nou alé, alé, nou rotrouv su Kanal Austral, hein. Sé koman ankor, Jean-Claude ? Jean-Claude. Coindin. Jean-Claude Coindin. Coindin. Ah oui, Coindin, la fé pou dir amoin, di amoin tout de suite, hein. Non, mé di pa rien. Non, mésyé, la fé pou dir amoin, di amoin tout de suite. Non, mé la pèr, la télé, mé na ranfor, na Galva avèk moin. Non, mé nou vé le salon de la mézon. Nou voulé fé in ti mézon pou nou. Ah, dakor, lé bon. Apèl amoin 02 62 46 15 11. 46 15 11. Ah, ou non, dirèk, voilà. Sou in ti kaz, pou fé in ti bout la tèr par la. Lé bon. Ou ézit pa, apèl amoin. Lé bon, nou apèl. Lé bon ? Ok, alor. Alé, bye. Alé, bonne journée azot. Alé, azot osi parèy, hein. Galva i pé di aou, hein. Si néna, si néna lé sérié, lé la, li. Ou di azot, hein, si néna lé sérié, lé la, apèl Jean-Claude Coindin. Ah, sé aou, don. Non, lé vré, ou pa bezoin pran. Akoz ou marsh a lanvèr, ou, Galva ? Pou shof lo kor. Pou shof lo kor, i marsh a lanvèr konmsa ? Mé koman, mi kroiyé ke sété in, sé pa moin, i fé parti du kilt. Oui, non, mé pou lé dékouv volkan, i fo pa dékouv volkan an alan par lavan, i fo i marsh par larièr. Non, non, i shof lo kor. Eh, né la, la, li sa tap ali 1 èr de tan 45 de rout an marsan an arièr konmsa. Non, mé sa, i shof lo kor. Parèy krab. É la ou lé sié, ou, mon gèl, konm di mon. Ah, mé sié, mon gèl. Eh, ou koné koi ? Nou la bien fé amenn Galva. Hein. Ben, parske li sa fé ri nout gèl, li la. Non, mé, eh, avèk modérasion kan mèm. Ben, bien sûr, comme toute chose. Eh, zot i oubli, nou na 1 èr 45 de rout, hein. Bon, alé. Ah, nou pé kour in pé dan le galé, non ? Eh, si banna la parti, la rotourn intak, la, hein ? Ah, nou osi, non ? Ah oui. Anou osi ? Ah oui. Bon, bin, lé bon. Alé. Raison, alé. Eh, Galva, aou donn anou galo. Hein ? Sé bon ? Aou donn anou galo. Alé. Eh, sa ti plézant, la, mi èspèr, hein ? Hein ? Mé ouais, si mi kour, kaméra i bouz konmsa apré, pa bon. Film molé. Bouteille de vin ki lé la, konm, ah, sa. Té, ah, oula, lo gars la fé sa la, sé mèm pa avèk modérasion, fo arèt, oh. Fo pi boir ditou. Li vien isi, dan in landroi parèy, li kas boutèy de vin isi. Non, si ou rokoné aou la, gard la, ma donn aou domin, i apèl domin, sé pa koi. Ou la pa tro lèr èt rényoné, pétèt, mi koné pa, moin. Sé pa la pub pou lo boutèy, mé bon. Arèt boir, alé, si ou gingn pa. Ah. Bon. Galva la an kolèr, li, kan li voi dan son natir, dan son... Mé la, sa sé in minorité, sa. Ouais, mi èspèr. Minorité. Mi èspèr. Tout la larg, asé pléré, asé kriyé, i fo zis priyé, é zot bann vié tèt va égzosé. Èd amoin, èd anou, èd azot. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Atann, nou demann bann madam la, si lé loin. Madam, nou pé demann azot si lé ankor loin. Sé trè loin. Hein ? Sé pa vré. Si. Sé pa vré. Ça vaut le coup. Oui. Vous avez vu quelque chose ? On voit pas grand-chose. On voit que de la fumée. De la fumée. Si vous avez des jumelles, vous pouvez voir un petit peu de temps en temps de la lave, mais, Et si on a des jumeaux, ça passe pas ? Avec les jumeaux, ça marche mieux. Essayez avec les jumeaux. Mé sa, sé Galva, sa, hein. Hein, kaf konkala, domoun la foré. Lé bon viv dan la foré, mèm, li. Merci, au revoir. Merci, au revoir. Merci. Bann moun la, té, i di sa konmsa, sa bonom la di. Banna i ri, néna in pé gard ali bizar. Bon, pou sat i koné Galva, lé normal. Ouais. Mé pou sat i koné pa, sé vré, zot i poz azot bonpé de késtion. Oui, hein, mé sa, Galva, sa. Jumelle, i parl zamé de jumeaux. Ouais. Regard dan jumelle, regard in pé dan lé jumeaux osi. Mé sé in jeu de mots, sa, ou fé la, non ? Ah, sé oblizé, Galva, i èm sa, li. Ouais. Mi rapèl mon karièr football an 1974. Apré, mi té gingn pli zanglé. Ouais. Apré lé mo. Ah oui, apré, oui. Ah. Apré, ma éséy fé in ot manièr. Mi di, bon, bin, piske ou gingn pli zanglé o football. Ah. Anfin, non, gingn pli zanglé, té gingn pli... É pi, fé konmsa ? Kontinié pli, non, fé pa konmsa. Apré, voilà, i di, isi, parèy. Sé pa ke... Kosa i fé dans azot ? Hein ? Non, la di konmsa, lontan té fé football, mé apré, li la pi gingn fé football. Mé konm li èm fé du jonglaz, donk mintnan, Galva zong avèk dé mo. Franchement, mon in super asistan, lé gars. Ah. Ouais, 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 ouais. Hein ? Non, mon négro la, sa i apèl mon négro. Ali, la mèt in nèg mintnan, mèt pa asé noir konmsa, i fo mi devien in nèg. Hein, non, mé ékri in ti pé pou li. Ma zong in ti pé avèk lé mo. Hein, lé mo ke nou itiliz tou lé zour, mé ke nou iz osi de tanzantan. Ah ouais. Parske a fors d'itiliz lé mo la, èske nou pouré osi in zour iz ali de tèl sort ki égzis pi, ke la pi, parèy in morso la kré blan, k'ou ékri si tablo, a la fin, apré avoir ékri énorméman, bin, la pi de kré. Mé kèl son lé mo, èske lé parèy ? Quels sont les mots que tu voudrais user ? Tout bann mo lé pa bon, bann mo négatif, bann mo i fo pi dir, bann kozman in ti pé insolan, bann kozman, bann demoun, ah, konm boug la zèt boutèy, té, voilà. Voilà. Ali, sirman i itiliz bann mo la, non ? Sa, mi kroi pa, doi néna in diksionèr spésial. Ouais, ouais, ouais. Néna in afèr, i doi avoir in vizion. Par kont, la, dé mo lé bien. Regard le mo kari. Le kari, lé rantré dan le Larousse. Oui. Mintnan, hein ? Alor, ou la vi, nou néna dé mo mintnan, lé rekoni o nivo vréman de la lang fransèz. Èske ou pé dir apré ke nout kréol, sé in patoi, oubien sé in lang, oubien sé in dikton, sé koi ? Sé, la, ou poz amoin in espès kol, parske, amoin, pèrsonèlman, hein, mi koné pa si tout sak banna i apèl la lang, la lang, néna gramèr, néna tout sa la. Si néna fors litérèr konm nout kréol, parske ali la, li vari, li bouz. Ouais. Li, Li viv, koi, sé... Bon, Galva, Galva. Hein, nou étal pa nou la-dsi. Non, sé in lang vivan. Poukoi ? Parske sé in lang. Poukoi ? Parske li sort de nout boush, é dan nout boush, kosa néna ? Na la lang. Na la lang. Ay, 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 ay. Alor, nou, alor. Tro for, tro for, tro for. Kosa i done azot linspirasion, sa, volkan ? Galva lé danzéré, hein, eh, volkan la i done azot linspirasion, non ? Ben, non, mé sé le souffle du volcan. Le souffle. Hein, ou voi ? I fé sa dan la po. Galva, la intèrdi amenn sa. Ti, ouais, zoli, hein. I pé pa, i fo pa ou trap sa, amenn sa anba, i paré. Amenn pa, pa sa fé. Hein. Fé pa vol, fé pa vol zafèr l'UNESCO. Mé sé, l'UNESCO, nou pé gardé, sa lé anou, ou vé pa nou pran. Nou gard, solman nou pé. Ouais, gard avèk lé zié. Nou gard, lé zoli. Hein. Mé aou la, o gran patron l'UNESCO la, ou vé pa gard sa, ou an fou, ou vé pa sa la, ou. Li oi pa sa, li ? Fé lo vèr ou not papié laba, mé li oi pa sa, li. Hein. Zamé, moin, hein, li vien in foi, té sifizan pou li. Li poz in késtion. Ouais. Sé l'UNESCO, koi. Ou koné son non, mé èske ou fine vi ali vréman de pré ? Le dirèktèr UNESCO. Hein. Zamé vi sa, li. Hein. Mi kroi pa. Eh, lès ali, sa mank ali pou rien ladan. Oui. Hein ? Sé in asosiasion d'om la voulu. Voilà, voilà. Sé konmsa. Voilà. Mé n'anpèsh, lé pa pli mal, hein. Ouais. Fé sèrtin proteksion, mé anpèsh pa nou tout zafèr. Ouais. Anou, fo nou régil. La shas, sé sinéma la, fo nou régil. Mé lo gars sa trap tang, li tir marmay dan lo vant, li vann tang femèl. Sé pa bon. Lé mol. Ouais. Alé trap tang, kontan, ti lo gingn rienk in dé, sé pa grav sa. Ouais. Li ramèn... Mé d'in koté, erèzman, na lé loi. Oui, sé sa, oui, réglemantasion. Oui, oui, sé sa mi di. I fo osi sèt réglemantasion-la, hein. Oui, ah, si, si, sa pa. Hein ? Sinon, sé lanarshi o konplé, tout lo moun i fé tout zafèr. Mé la, gard in shapèl. Ah ouais. Ben, pou sèt la bezoin prié in pé, la bezoin in ti pé kouraz, la bezoin tout sa, pétèt. Ah ouais. Sa, mi sé pa. Ouais, ouais. Ah, la proteksion, la proteksion. La proteksion. Sé bon, i anfo in pé, hein. Toujour. É la, la, ou ariv isi, ou trouv kamarad, ou trouv domoun. Koté, oui, partou, ou trouv domoun. Ah. La Rényon lété pti, ti voi. Ah. Ben. Alor, koman i lé la-o ? Bon, lé pa térib, an fèt. Ah. Ouais. I voi pa bien ? Mé mi vé pa dékouraz azot, mé i voi pa gran shoz. Ouais. I voi pa gran shoz. Pi la, kom sé la zourné osi. An plis, i fé bo. Ouais. Ouais. I di plis le soir. Le soir, ouais, la nuit, à mon avis, i va in pé, i va mié voir, koi, non. Bon, apré, tanzantan, an fiksan le regar, tanzantan, ou voi kan mèm dé projeksion, hein, mé bon, apré, sé in bèl balad. Sé in balad. Sé pa la koulé du sièk. Non, non, sé pa la koulé du sièk. Mé apré, bon, sé in bone balad, pi i fé bo, voilà. Voilà. Zordi i fé bo, ouais. Super. Hein, é le parkour lé pa tro aksidanté, pa tro éskarpé, lé pa tro danzéré. Konmsa, non, lé konmsa ziska laba. Ouais. Hein. Zot i pans ke si mi té vien avèk mon soulié talon, ah non, par kont, an soulié talon, té pa fézab. Non, di pa sa, parske talèr, tout lo moun va ékout aou, di, va di konmsa, li la mi in soulié talon osi, hein. Non, non, mé déza, mi di sa, mi di sa parske la dernièr foi, li fé marsh amoin dan karo d'boi, mi avé in soulié talon. Ah, ben non. Té oblizé mèt in ot ti soulié plat dan lo pié. Non, mé té pa prévu. Se matin la, zot la vi, nou la parti oir Galva. Zot i koné Galva, zot, hein ? Galva. Galva. Kat konkala, domoun la foré. Ben, le papa de Blacko. Ouais, dakor. Ou koné Blacko ? Ouais, ouais. Le shantèr, ben, sé son papa, sa. Hein ? Ben, ali osi shantèr dovan Létèrnèl, li. Ben, li vé pa èt dovan létèrien, li vé èt solman dovan Létèrnèl. Ah, non. Hein ? Travay partou, hein, tou lé zour, la poêle. Salut. Salut, non, Kanal Austral. Kanal Austral. Eh, sé sa ki fé anou défo, parske ou voi kan bann, alé, bone zourné. Ou voi kan la médiamétri i apèl tout lo moun la, la, i di, kèl télé vous regardez ? Mé tout lo moun i rogard Kanal Austral. Mé sof la, zot i konpar Kanal Austral avèk Télé Kréol. Sé pa parèy, sé pa la mèm shoz. Shakinn na sé kalité é sé défo. Le Voisinage, c'est bien, hein. Ah, super. Les émissions sur Mada, tout ça, là. Ah, mais actuellement, Voisinage, c'est sur Mayotte. Et ben, la semaine prochaine, sera sur le volcan La Réunion, hein. Super. Voilà. Allez, eh, il faut vraiment une carte pour venir ici ? Non. Non ? Alors, pourquoi une carte, alors ? Non, je vais regarder. Ah, d'accord. C'est pour, eh, Galva, comme on disait tout à l'heure, c'est pour utiliser et non pas user. Voilà. Voilà. Il y a une différence entre utiliser et user. Voilà. La carte, c'est fait pour regarder, faire joli, faire croire qu'on sait pas, mais en fin de compte, on sait, hein. Voilà. Voilà. Nout ti paradi lé zoli. Alé vizit ali an tout libèrté. Zot momon, zot papa, ke zot sora. Ah non, moin mi èm pa kan la télé lé pré. Ah bon ? Non, hein ? Non, non. Bon, nou fé aou an mod flouté. Ah non. Mèm pa an mod flouté ? Hein ? Non, parske i paré le volkan osi lé flouté laba, banna i voi pa li tro. Ah ouais, ouais. Hein, nou mèt aou osi an mod flouté, flouté. Lé bon, dakor. Ah, ben, merci beaucoup. Hein. Ouais, mi fé mon travay, Kanal Austral. anrozistr ali tout, hein. Ah, super, mèrsi bokou. Domoun konm ou nou la bezoin. É ankor, erèzman, sé la ankor, isi, ma pi bien alé dedan, moin. Hein, mésyé la, mésyé Galva. Ouais. Bin. Madam la, lé pli zoli ankor, tiens, la. Ah bon ? Bin. Eh, di pa li sa, talèr apré, son shevi va gonflé, la. Parske shevi i gonfl, la, lé pa bon, té, apré la rout volkan, hein. Ti sèr, ti frèr, La Rényon, nout ti paradi lé zoli. Sièl, non, bon zétoil. Mon zazé, avan ke tout i voil. Nou néna la rivièr, la foré, la montagn, la mèr. An tout libèrté, mon zazé, avan ke tout i voil. Sièl, non, bon zétoil. À la sortie des sentiers, qu'est-ce qu'on découvre ? Ah, magnifique. Ou la vi amoin, konm i pran de l'altitude là, hein ? Ah. Je parle français. Tu parles français ? Ouais, regarde ça. Ah. Galva, tu vois ce qu'on découvre ? Oh, c'est super. Ah, lé zoli, lé zoli, lé zoli. Mon zazé, avan ke tout i voil. Nou néna la rivièr, la foré, la montagn, la mèr. An tout libèrté, mon zazé, avan ke tout i voil. Sièl, non, bon zétoil. Fatigé ? Hein ? La lontan ou marsh ? Oui. Dopi konbien d'tan ? Ou koné pa ? Ou la pa konté ? Parske banna i di kan i yèm, i kont pa. I yèm marshé. Importation effrénée, n'est-ce pas ? La Réunion. Ouais. Donc, et la maman était comme madame, mais albigeoise. Donc, du 8-1. Ouais. Moi, je suis du 974. Je lui ai fait : L'être président de la République actuelle, tel quel, reste tel quel. Face au vieux lion, il te faut pas trembler. Le vieux lion sort de sa cage et même pas de rage, il vient pour se présenter. Yo, La Réunion déboule. Derrière, il y avait des gens qui jouaient le maloya, la musique locale, ouais, pour lui faire comprendre que nous sommes français, nous aussi. Et dedans, il y avait tous les faciès réunionnais, chinois, malbar, les oreilles, tout le monde. Et ça faisait : Toi et ta bouffonne, mon Rano, vous avez porté plainte à Paris contre mon petit d'origine maghrébine. Vous avez dit : Pull up ! Eh, la moucate, La Réunion connaît, connaît pas. Bouffon, retiens cette leçon. Toi, tu as dit, il fallait que tu te casses à un pauvre type. Tu as dit : Casse-toi, pauvre con. Eh bien, il est temps de te casser. Car la vitrine brunit, la France a trop de crédit. Allez, ciao. Kaboum, ça c'est Galva, Kaf Konkala. Ben là, c'est KO, c'est le ciel douane. Ça, c'est le daddy, le vieux lion. Ouah ! Là, ce qu'il a raconté, là ? Pas tout. Pas tout. Pas tout. Ah. C'est pour ça que c'est la question que j'allais poser. C'est ça qui fait le charme de Galva, parce qu'on comprend pas tout des fois, mais on accepte quand même, hein. Ben, nou lé an plin isi avèk in ti karo d'boi. Le santié i pas zis dan le ti karo d'boi. Ah, toi, dans le machin planétaire. C'est un beau petit sentier, hein ? Elle est agréable, pas trop compliqué, 2 heures de marche, tranquille. Non, il fatigue pas. Hein ? Elle est agréable. Avec un paysage volcanique omniprésent. Ouais. Il fait bon. Ouais. Ouais, non, mé anou koné, fé in pé lantrap, nou, hein. Nou arèt, nou koz. Nou gard volkan. Eh, sur la route ici, la route volcan, la route qui prend depuis la plaine des Sables jusqu'à, qui longe toute la rivière des Remparts, on appelle ça. Hein ? Eh ben, isi la, hein, néna zorèy, néna touris, hein, mé pa rienk, néna osi kréol, mé vréman, vréman kréol de shé nou, hein. Ah oui. Néna Mami Jo. Mami Jo, voilà, sort Saint-Pierre-Basse-Terre. Ah, moin sé Ravine des Cabris. Ah, ou sé Ravine des Cabris, alor. Voilà, ah, nou, dan l'Est plito, Saint-André, Saint-Denis. Sé in santié pou prépar le Grand Raid oubien sé in santié pou... Non, non, vréman trè lézé, hein, trè lézé, hein. Dakor, alor. An plis, nou respir le bon èr. Ah, eh, na rienk La Rényon na sa, non ? Ah oui, ouais. Hein ? É an plis, la ou lé dan in landroi ou néna 530 000 an, lé né La Rényon. Ouais. Ah, notre île est belle, hein. Sé La Rényon i pran nésans la, non ? Elle est belle, notre île, hein, elle est belle, hein. C'est vrai. Lé bon, alor, alon vann ali in pé. Voilà. Hein ? Ouais. Mésyé Vanessa, pa bien, bon. An plis, na bo tan. Ah, nou vann ali in pé, hein ? Ouais. Nou vann ali in pé dési Kanal Austral, Piment TV, tout sa. Lé bon, alor, lé bon. Allez. Allez, bon courage pour la suite. Bonne promenade. Lé bon, mèrsi bien. Merci. Allez, nou artrouv. Allez, à bientôt. Allez. Galva, li lé pa la èk sa, li, hein, li la trouv in écharp atèr. La di son kou, la, i fé in pé fré parske pou sa voir, lé pa tro bon le froi osi, hein. Ah. Donk, li la trap lécharp, li la mèt dési li, hein. Hein, Galva, sa souvé in fanm, sa. Atann, atann, gard la, gard la, hein. É an plis, lésharp la té apartien a in blonn. Punaise, donn amoin, li la trouv sa dan bor shomin, li la pran ali. Donn amoin fé sèt né dan lo zafèr. Sèt né dan lo zafèr, pétèt va ni. Solman, i fo oir koman li lé apré. Ali pa la èk sa, li trouv in lésharp atèr, domoun la pèrd li, mèt dan son kou. Hein, avèk li, sé le recyclage à 100 %. Salut. Nou lé déza arivé, nou lé déza revni, nou. Ou lé déza revni ? Ben. Ah bon ? É sé koman laba ? Ah, ben, fo y alé, hein. Fo y alé. Ah, fo alé voir sa. Bon, on y va, la, alor. Hein, Galva, mon papa té pésèr, ou oi, kan li trap kabo d'fon, kan li mont anlèr la, hein, li lé oksizéné tèlman ke lo kabo d'fon li gonf, lo poison rouz li gonf, ou koné, hein. Mé ni la, ni la in afèr dan son min. Li la ashté in paké chips. Sa, paké chips la, la fé, la gingn laltitid, la grinpé, li la monté, gard sa. Li fé pèr, parske sa pété, sa. Eh, mé sa, la, sa i vol anlèr, sa. Atann, hein. Non, ben, li lé plin, li vol pa, li lé ladan, ben. Sa, sé lo souli. Mé ou la vi la ? Eh ben. Étranz, hein ? Eh oui, konm koi, hein. Atansion, nout sèrvo i gonf konmsa. Ah non, mé si li gonf an bien, lé bon, moin konmsa, rann anou pli intélijan. Hein ? Is possible I film you for the TV? No, no, not for No, no. Not for TV? Okay, not for TV. No, no, no. Thank you very much. É atansion, tonm dan fon, hein? Non. Eh, lé super, tiens, la. Ah, zoli. Eh, regard tout sé ti piton la. Fé atansion, hein, pa tonm dan fon, hein. Dan tan lontan, nou, bann zésklav té zété dan fon, hein. Alor, zèt pa zot par aksidan mintnan, hein. Rézone pa isi anlèr, solman. Si, néna in ti léko la, la vi. Atann. Ah, kri, kri, koi ? Eh, bann la. Rézone pa. Eh, réponn pa, ou zot pa la, zot. Pa bien la, zot. Non, lo pir, bann tata la, pa la, zot. Lo pir, sé ke moin la antann azot. Ou la antann ? Ouais. Ok. Bann la. Ben oui, normal. Koman ou antann lélikoptèr anlèr la ? Non, mé moin, moin antann. Hein ? Fo lélikoptèr, té, tata, tata. Ah oui, sé tata. Ah, ti vien laba ? Anfin, pou tout mon bann vié tata, sa va, ti mi vien oir azot la avèk Jean-Claude é Niela, Kanal Austral, Magistral, anfin, nou sa fé dékouv azot La Rényon. Alé, alon, alon. Ah ouais, alon, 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 alon. Fé karaktèr, a koté du kratèr, zot sa konèt ali. Yeah ! Ah. Non, mé lé vré, non, mé lé lour, mé lé lour. Babilone i èm pa lé sèrvo ki rézone. Babilone dékone, dékone pa si moin, Babilone, mon sèrvo rézone. Yo, an éfé, de 6 a 14 an, moin la parti lékol fransé, lékol kartié fransé, mi avou, instriksion mansonzèr, mi té préfèr alé poz la kol dan bordaz la rivièr Sin-Zan. Sé la moin la rankont aou. Marie-Jeanne, dosou pié d'banbou. Nou dé ou, in ti bèk, dé ti bèk, ou té rant dan mon tèt. Ou la amenn amoin plané si in not planèt, planèt la vérité. Yo, ou té pous amoin souvan voyazé dan mon tèt pou moin oir si sat lékol té di lété vré. Ha ! Mon zansèt lé Goloi. Boum, boum. Mi té vé oir sa, mi té pé pa kroir sa. Mon zansèt lé Goloi. Ya ! Eh, kan mon laz la arivé, moin la di aou, alon rodé lot koté la vérité. Ou la di amoin, ou atann amoin, néna la loi si somé. An vérité, la vérité, moin la parti rodé la vérité lot koté, tousèl. Promié moun moin la trouvé. Son po pa kafé griyé, son shové pa kogné, son manzé, son kozé pa konm moin, son sivilizasion, son relizion pa konm moin. Li domann amoin koman mi sa fé. Moin la pa trouv banna laba. Mon zansèt lé Goloi, moin la pa trouv banna laba. De retour au pays, yo, dosou pié d'banbou. Nou dé li, touzour la mèm shoz. É ben, moin touzour plané dan la mèm planèt. Planèt la vérité. É li té pous amoin souvan voyazé dan mon tèt. Ah, non. La, li pous amoin pou ni di la vérité. Marijuana, Zamalizé, lévé pou nou kriyé. Sa mal de toi. Kalité péi. Yeah ! Yo, sé Galva. An fèt, non. Sé G Galva. Poukoi G ? G, sé, ou koné ou, ti pas a Madagascar ? Ouais, ouais, j'ai trop fumé. Non. J'ai trop bu. Non. J'ai le ventre trop tendu. Non. J'ai trop quoi ? C'est un guerrier. Ah, G, G comme guerrier, alors. Eh, laba, non ? Ou isi ? Gard pa lo santié. Sa i pas. Ah non, mé ali par isi. Isi, néna in kroi, isi. Alor, nou rovien. Té, azot la, la. G. I rakont zistoir, apré i pèrd shomin. Ou la vi sa, hein ? G, sé le guerrier. G, sé le guerrier. Galva, G. Hein ? Ah, konm Galva. Galva, G, hein. Guerrier. Le G, le premier G, c'est guerrier. Sa, ou sa ? Hein. Galva. Oui. Pour faire du Galva, il faut faire une fusion. Ah, ben la fusion lé fé. Hein, konm le volkan. Le volkan, c'est une fusion aussi, ça, non ? Oui, volkan, hein, mé la, fusion de la terre. Mé la, nou na dé skorpion la pou fé le business. Hein. Sa fé fizion mèm. Lé bon alor. Alon fizé alor. On fiz ali, voilà. Hein, par kont, nou trèn in ti pé, nou fiz pa tro, nou la, hein. Alon fiz ali. Alon fizé. É bon alor. Pas sur la route. Nou trouv kamarad mèm. Eh, nou trouv kamarad. Nou koné mèm. Hein. Alor, le volkan lé loin ? Ah, pas tro. Pas tro ? Une demi-heure. Une demi-heure seulement, là ? Ouais. Hein, il y a un endroit où on voit mieux que les autres ? Piton Bois Vert, une demi-heure. Combien ? Une demi-heure pour le Piton Bois Vert. Piton Bois Vert. Oui. Hein, d'accord. Et on voit quelque chose ? On voit un petit peu le début. Un petit peu au début ? Oui. Hein. Et ça vaut le coup, ça vaut le déplacement ? Oui, ça vaut le coup. Ouais. Oui. Ah bon, alors. Mais il paraît que la nuit, c'est mieux. La nuit, c'est mieux. Mais c'est pas la coulée du siècle, c'est pas l'éruption du siècle. Non. C'est une petite éruption comme ça. Oui. Hein. Ah, ok, alors. Ben, écoute, ben, bon retour, hein. On a encore pour 1 heure et demie à peu près, là, pour retourner, là, hein. Ok. Ouais. Hein, bon courage, alors, hein. Merci. Ou lé ékipé, ou lé kann ? Ah oui, toujours. Hein, toujours ? Hein, les autres font souvent des marches comme ça ici ? Ici ? Nous, on fait tout le temps. Tout le temps ? Tout le temps. Tous les week-ends ? Non, pas tous les week-ends, mais une fois par mois. Une fois par mois. Ouais. Et le bénéfice ? C'est bien ? On reprend une bonne bouffée d'air frais. Hein ? La Réunion est bien pour ça, non ? Super. Ah, ok, alors. Allez, salut. Nous retrouvons. Au revoir. Allez. Salut. C'est encore loin ? Hein ? C'est encore loin ? Ah non, là, il y a quoi, encore un petit kilomètre. 1 kilomètre ? Hein ? Eh, regarde-moi, pourquoi on me voit dans tes lunettes ? Hein ? Je te vois dans tes lunettes. C'est chouette, hein ? Ah, super. Ok, merci beaucoup. Bonne journée à vous. Allez, à vous aussi. Il voit un petit peu de fumée. Faut bien regarder. Ah oui, il voit bien. Si on regarde bien, il voit bien. Ah là, on voit ? Ouais. On voit le rouge là-bas ? C'est moi, vos yeux. Oh, du jumeau. J'ai pas les jumelles. Mon jumeau, il est barré. Ouais, t'as pas tes jumelles, moi, mon jumeau, il est barré. Jumelle, li. Li na in jumeau, in jumelle ? In jumeau, non, in jumelle. In jumeau, ou na in jumeau ? In jumeau, hein ? Ou na in jumeau ? Oui, c'est vrai ? In pti, in pti. Ah, in pti jumeau, la. Ouais. Ah non, in jumelle. In jumelle. Non, mais ça, c'est madame, ça. Donc, c'est pour ça qu'il dit ça, jumelle. Il voit un petit peu ? Ouais, oui, ouais, ouais. Hein, avec les jumelles. Ouais, mais de loin. Ouais, madame, elle veut passer, laisse madame passer. De loin. Ah, di lès madame la pasé, d'accord. Alors, pas ça, ou madame. Ben, il voit, mais de loin, de loin. De loin, alors. De loin, ouais. Hein, hein, c'est bon. Mé soi de pré, èske nou voi de loin ? Bonjour. Èske si nou sa vit, èske i voi ? Ben, parske néna in dikton i di konmsa, hein, vu de loin, pasan vit, i voi mié. Ah bon, i kroi sa, ou ? Ben. Pétèt, oui. Ben, lé bon, alor. Alé, nou artrouv su Kanal Austral. Ok. Lé bon ? Alé, nou artrouv. Alé, nou artrouv. Eh, gèt la koman lé zoli. Gèt, in ti zardin. Ben, an miniatir. Dèrièr ziska. Ah ouais. Eh, zoli, hein ? Ou fé in ti tab la, Calva. Hein. É la, nou lé o bor le volkan, nou néna in ti zafèr konmsa. Ouais. Hein. Na mèm in ti fé. Zoli, hein ? Enfin, in rès de fé. Salon, kuizine, té la. Hein. Sal de bin, sé lé ? Sal de bin dan le koin anba. Hein. Ben. Koné koman mi voi sa, moin, franchement, zoli, hein ? Hein. É la varang lé déor. La. Hein, varang vi su volkan. Ben. Nou, moin, avèk mon ramak, moin, par kont, avèk mon shien. Té la ? Hein. Ah oui. Ah ouais. Ah oui, i èm bien la natir, ou Calva, non ? Ah, de tout fason, mon frèr, sé, ah, moin mèm, moin lé natir, ou mèm. Ouais. Ou lé natirèl. Natirèl. Natirèl, hein, ou la vi sa, hein ? Ah la la, tamarin, sé la tamarin, Jean-Claude. Hein. Ali, le tamarin, lot laba, non. Ah ouais, sa sé le tamarin. Oui, tamarin d'alé, ouais, ouais. Non, mé na dé kalité, na se tamarin-la, oui, oui, son fèy i resanm in ti pé plis le tamarin a fouy. Apré, ou na lot ki lé vréman andémik isi a La Rényon, ou nou itiliz ali pou son boi. Bien, moin, na dé plan anba, moin mont aou devan Kanari, ouais, ouais. Lé bon, alor, ok. Sé tamarin. Bon, hein, alon gard in kou su la varang, gard kosa nou voi su la varang. Hein ? Gard in kou la. Té, ou la vi la varang, kosa i voi ? Mé sa la pa volkan, sa ? Ben, li mèm, laba li. I voi ali pété, hein ? Eh ben, di don. Eh, La Rényon, kan nou di lé zoli la. Lé zoli mèm, hein. Lé zoli mèm. Eh, alé sové. Viv ousa ou viv. Manz kosa ou vé manzé. Mé ou retourn touzour o péi, hein. La, ou néna in moun dovan ou la fé lé zistoir. Hein, ou la parti ou ? 27 an é dmi an métropol. Ouais. Ma vi pa mal de shoz, ma vi lé Vésuv laba an Itali. Ay, ay, ay. Plin de shoz. Mé té, kan ou voi sa, kan ou voi le volkan. Gingn pa di plis. Hein. Gingn pa di plis. Défoi, i fo pétèt mèm pa fé de komantèr, aprésié, épi à sa juste valeur. Sirtou kan ou ékout le silans, la, hein. Bon, la, pou linstan, na pa de silans, hein. Ékout le silans, s'il vous plaît. Ou ékout le silans. On apprécie le silence, on n'écoute pas le silence. Si, on écoute le silence. Ouais. Deuxième ? Deuxième fille. Ouais, ça sent bon. Chante un peu avec moi. À quel sujet ? La musique, t'es... Galva, la ou sa rann out délir ankor, la ? Ouais, délir pa, hein ? Tèt dan la mizik. Non, sérieux. Hein ? On est lancé là, on y va, nous. La, ou refroidi azot, la. Atann, fé in ti blag. Enfin, bon sens du terme, quoi. Fé in ti blag. Non. Hein ? Té gingn in ti pastèl la-o. Gardien volkan. Hein. Non, bah, eh, c'est moi, gardien volcan. Ah ben voilà, le gardien. Oui, le ti blag arivé, té présé. Bah alors. Eh, mi prézant azot. Ou la vi, défoi, demoun i kalkil la méchansté. Non, lé zanti. Mamzèl i aksèp. Sé in ti plas travay, té la, gardien volkan. Ouais. É la, kan son fami i oi ali samdi su Kanal Austral, kosa va di ? Té, ma fiy mintnan lé gardien volkan. Ma fiy lé gardien volkan, bah, ouais. Eh, lé péyé o SMIC ? Pardon ? Lé péyé o SMIC ? Non, c'est payé au paysage. Voilà. Allez, nou retrouv. Allez. Bye bye, ok. Bonne route. Merci. Eh. Merci. Èd amoin. Èd amoin. Ouais. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Èd amoin. Fé tonm tout lo bann barièr. Èd amoin. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Pou moin gingn rasanm mon bann ti sèr, ti frèr. Èd amoin. Èd amoin. Tout mon bann vié tata, èd amoin. I pran nouvèl, i demann ousa i lé. Ouais. Bin. Lé loin, hein ? Lé loin, lé loin. 2 heures de route. Bin. La di anou vien manzé. La, demoun i invit anou, di anou vien manzé. Ah bon ? Bin. Bin, la di sèlman volkan, la. Ri kantoné, ah, té fé bav anou, la. Ah. Ah. In barbecue lé pré laba. Galva la di, Galva lé avèk nou, la di, néna in barbecue lé pré laba koté volkan. Ri kantoné, na manzé in ot zour. Bin, ok, lès in pé pou nou aswar. Ok, alé. Lo ti zoizo. Eh, na la shans, solman. Hein. Parske li gingn alé gard volkan, nou non. Ah bin ouais. Ah, li pikor, hein. Li pikor lé rès. Sé in zoizo blan, sa ? Zoizo volkan. Zoizo la Vierge. Ah bon ? Zoizo de Marie. Là, ça doit être le point de vue, l'endroit, la finale, là, hein, là où on arrive, là, hein. Oui, bah, ça y est, nou lé arivé, hein. L'arivé ? Sé la. Sé la ? Ah, bin, néna in pakèt moun lot koté osi. Ah, ouais. Ousa Galva la pasé ? Galva dovan laba, ya, ou la pa vi, la ? Ah oui, avèk son shapo, oui. Avèk son foular, li la trouvé dan le shemin. Salut. Bonjour. Bonjour. Azot, sé koman sa ? Stéphane. Stéphane é ? Johanna. Hein ? Johanna. Johanna. É toultan, zot lé bo konmsa, dan la min, konmsa ? Ah, dopi la vèy, la pa. Ah bon ? Toujour avèk. Eh, ou koné, na 2 zèr pou monté, 2 zèr pou désann, mé 4 èr d'tan, min dan la min. Ah, mèt la kol. Ah, sa mèt la kol, alor ? La kol. Hein. Ah, ou koné pa Galva ? Non, li koné pa Galva. Bon, alor, ah si, ma fine fé shanté, on diré, su in émision. Ouais. Voilà. É ou la fé, ou té zoué gitar avèk, non ? Ah, mé voilà, alor, voilà le cerveau, là, des fois, il faut rafraîchir un petit peu. À la terrasse de ma vie, seul à la terrasse de ma vie, je sais que votre regard sur ma vie m'importe peu. Oui, mais mon regard sur ma vie, cela me déporte, me transporte vers ma conviction, ma résolution. C'est mon unique punition, c'est ma remise en question. Mon regard sur ma vie, c'est quand je suis seul, assise à la terrasse de ma vie, et que je potasse sur cette envie de partir qui si souvent m'envahissait. Seul, à la terrasse de ma vie, je voulais savoir qui j'étais, qui je suis. Quand, soudain, je vis arriver cet autocar de vie, autocar de ma vie, rempli de gens heureux, et ces gens heureux étaient remplis de beaucoup d'amour, beaucoup d'égards à mon égard. C'étaient les miens. Juste avant que je ne m'égare, ils avaient pressenti cette envie de partir qui si souvent m'envahissait. Ils sont venus, ils étaient tous là. Et d'un geste de la main, ils m'ont fait comprendre qu'il ne fallait pas que je parte d'ici, mais que je jouais toutes mes cartes. C'est ainsi, m'ont-ils dit, ta vie est ici, avant que tu ne t'égares. Sa linpro, sa linpro, sa ? Non, c'est un texte déjà, un petit peu de pilote. Texte, c'est bon. Alors, ça, c'est... Sé normal, nou té la. C'est très bien. Mais, ah, i vé marié, li té la dovan Galva. Galva, i vé marié, sa, voilà, justement. Tape là. Pardon. Eh, nou ariv sur le piton, nou, la, non ? Ça y est, nou lé arivé. La ou i voi tout ? Normalman. Normalman. Lé bon, alor. Ah, bann zéliko la, i fé plézir, hein. É la, le volkan lé laba. ou fé asiz konmsa ? Eh ben là. Assis à la terrasse de ma vie. À la terrasse. Je poireautais. Non, non. Les derniers instants de ma vie. Non, non, non. Ah, jamais. Ah non. Ah ben, quoi que personne ne sait quand est-ce que ça arrive, hein. Ouais, ouais. Mais là, non, non, en train de... Amoin, konm dan boi, moin, in pèrsonaz, i devien in ot, i devien in ot, in pé kaméléon. Ah bon ? Ah ouais, non, mé la, mi oblizé avoir in pé de bann mo, banna i parl inspirasion, la. Ouais. Ah, moin, mi di pa sa koman, mé sé la rankont, sé la, i klak amoin, la. Ben, Galva, nous voilà sur la terrasse du volcan, hein, de notre volcan, de notre patrimoine. Inscrit à l'UNESCO, ça ? Ouais, patrimoine UNESCO, ça, hein ? Ouais. Hein ? É koman i di sa ? Volcan, rempart é koi ankor ? Ouais, mon machin, apar tout sa, rempart, volcan. Hein ? Ouais, mon réaksion. Ouais. Patrimoine UNESCO. Bon, bref. Di pa plis, parske ou komans la, mon Dieu, hein, sa fé pa ke dé zéré, talèr. Non, non, mé zistoman, sé pou sa. É Galva, ou koné ke nout volkan néna 530 000 an. 5, 3, 0, ankor 3, 0, 1000 an. Ou rann kont, sa fé kan mèm in sakré bout d'ané, sa, hein. É tèl in vièy momon, hein, tou lé 9 moi an moiyèn, li mèt ali an éripsion. 9 moi. Ouais, ma vi sa si Wikipédia, hein, mé répèt, tout moun la di moin. Mé doi èt vré, hein, parske si zot la fé in moiyèn, i apèrsoi ke le volkan i mont an éripsion in foi tou lé 9 moi. É nou pé dir ke sé la pli vièy momon de La Rényon, koi. Ah, ben, sé klèr, mé tou lé 9 moi, li fé in zanfan, talèr, hein. Mé lé zénéral, lé rienk pou nou mèm, sa. Ben, rienk pou nou, sa. Rienk a La Rényon, nout volkan, i mèt ali an éripsion in foi tou lé 9 moi, a pé pré. Voilà. É sé sa ki fé la boté de La Rényon. Sé sa ki fé la boté de lil. Isi, La Rényon, nou la poin la plaz an pagay. Non. Hein, nou la poin la mèr blé, turquoise an gran kantité. Mé sak nou néna, sé ke in shoz ke la poin ayèr, sé nout ranpar, sé nout kolin, nout volkan, nout santié, nout o. I di sa, nout o. Nout zo. Nout léo. Nout léo. Hein. Lé konm Kanal Austral. Ah. Kan ou gard Kanal Austral. Ah, moin, mé pa parske mi pas dedan, lé gars. Fo pa kroir, mi fé la pub, hein, tan mor. Ah. Mé sé vérité, si ou gard Kanal Austral, ou voyaz, sa partou. Ah. Ben, moin, ma voyazé san Kanal Austral. Moin la voyaz avèk Kanal Austral. Voyaz dan Kanal Austral. Konm lé égoïs, mi fé pa partaz sa. Ah, ben oui. Tu vois, é aou la, ou parl volkan, lé momon, tout sa la, pi sa, la poin tout marmay i gingn konprann sa, antann sa la, antann sa. Ouais, ouais, ouais. Sé ou, sé Kanal Austral. La, nou lé isi, nou gard ali laba, tann fimé, hein, défoi, na dé projeksion de lav, la, in pé, li tann fimé. Hein. Ouais, ben, ali osi na droi, non ? Hein ? Ah ouais. Dakor, ki Galva na droi. Bon, mèrsi bien. Nou lété se moi-si dan Voisinage avèk Galva, ki la fé anou le plézir de partaz se ti moman-la avèk nou, ah oui, à la découverte du volcan, de notre volcan, de l'île de la Réunion. De laba mèm, li atann anou, li fim mèm, li pèt in pé de tanzantan. Voilà. Zistoir i tonm droit mèm. Ben ouais, ouais, ouais. Sur Kanal Austral, sé sa ki fé le sharm, sé ke isi, rien n'est préparé. Voilà. Sa va au feeling konmsa tou lé zour. Tout lé klèr, an plis, i tourn, i déroul bien, bien, sa, moin. La, nou lé dan la natir, dan mon éléman, mé in pé. Eh, ou koné koi ? Excusez-moi, konm ou la di, Galva, la, nou lé dan la natir. Mé rogard zot dé la, lé super bien, hein. Zot dé i koz bien, zot dé la. Kosa sa di anou ankor, ya ? Hein ? Bon, kosa mi sa di, néna in trik la, mi rogard la, sur l'image, i shok amoin. Qu'est-ce que c'est que ça ? Franchement, hein, parske nou lé dan la voi, nou lé dan la natir, é néna in trik i shok amoin. Zot vé savoir sé koi ? Ouais, rogard zis dèrièr zot la. Ah la la. Rogard sa. Té, sa moin fatigé, moin fini. In boit. Franchement. Eh, mi sa kri for. Alon kri for. Non, mé... Eh, bann touris, eh, souplé. Bann sékirité la, souplé. Mèrsi, plis, plis, plis. Arèt in pé, non, momon. Eh, plis, s'il vous plaît. Arrêtez, arrêtez, s'il vous plaît, arrêtez un petit peu. Ramasser les déchets. Il faut ramasser. Il y a beaucoup de commentaires dans les télés, machin. Monsieur, tu es d'accord avec nous ? Ah là là, 100 %. 100 %. 100 %. Ah. Mi doi ramèn sé salopi avèk eux. Ah oui. Non, ramèn sa, lé pa moin ki ramèn ali, hein. Attends, lé pa zot, hein, moin pa di azot, moin, mé fo nou fé in zès kan mèm. Là, j'ai ramassé une bouteille vide, moi, là-bas. Ah ouais, mi ramèn ali, moin, mi ramèn sa, moin, c'est pas bien. C'est pas bien du tout. C'est tellement beau. Ah oui. Non, mais les gens, ils sont sales. Mais oui, ce qui est dommage. Oui, c'est dommage. Voilà, allez, ne perdons pas le feeling de la, hein. Sinon, nou i voi volkan. Bon, alé, bon, nou désann la. Nou refé la rout. Ben, ça va ? Nou repar. Ouais, nou repar pour 1 heure et demie de marche, à peu près. 2 heures. 2 heures. On va retrouver la civilisation. Non, mais ouais. Ah ouais ? Oui, oui. Bon, ben, alé. Nou repar. Alé, go. Èd amoin, ti sèr, ti frèr. La Rényon, nout ti paradi, lété zoli. Mé la, li la pou pouri. Mé nou tout ansanm, min dan la min, anon nétoiy ali. Nout ti paradi, volkan dékadans. Na tro de soufrans, tro de violans. É sou linflians la tann Rivotril, zot i mèn zot vi an péril. Èd amoin. Èd amoin. Èd amoin. Èd amoin. Eh ben sa, kouzin, sa. Ouais. Kosa ou fé la ? Sa va oir in ti kou volkan laba. Ah, sa va oir in ti kou volkan. Oui, ah, ou fine alé, moun sa va pa, la. Ah, ben, fo alé, fo alé. Vo lo kou, alé. Ah ben, lé bon. An plis, ti marsh lé agréab. La ankor loin. La ankor loin, na ankor in ti pé, 1 èr de rout la pou zot alé la. Anou, rès anou 1 èr pou rantré, azot 1 èr pou alé. Ben, lé bon. Ok, ben nou retrouv alor. Lé bon, nou retrouv. Alé. Alé. Shomin lé long, hein ? Lo retour, hein ? Volkan, kan i di shomin volkan lé long, alé. Ah. Eh, on est arrivé ? Ah ouais, après 2 heures, hein, de descente, hein. Ouais. C'est bon, on voit les voitures en bas. Agréable, ouais. Ouais. Ti marsh super, lé agréab. Ouais. Èl va. Bah, ça, c'était le coup, là, on rentre dedans, là, ça, hein. En plus, je reviendrai te voir, ça, c'est sûr. Ah, viens voir, où, ça, pourquoi ils vont. Alé, nou sava alor. Alé, alon. La voiture lé an ba. Ok. É la, sa pas, sé konm bann kourèr, le 1000 mèt la, la, sa pas la frontièr. Ben. Hein ? É an plis, ou koné isi, demoun i pèrd in ta zafèr. Hein. Galva i gingn léshap, isi néna in shapo, in ti marmay, isi néna in t-shirt, la néna in pèr shosèt. Hein. Mi koné pa koman i fé zot kont, mé... Mi sé pa koman i fé pèrd sa. Galva, ou la touzour la mèm koi trouvé anlèr laba la ? Touzour. Hein. Galva, donk, ou la fé 2 èr de tan avèk sa, sur la rout. Sa, sé mon... In salté ou la trouvé. Mé sa, sé koi ? Sé in ti pay de la mèr, non ? É par rapor a sèt néna, ouais, sé, moin, ok, té in pay. Hein. Mèm pa, bann zafèr, banna i di la, zégui dan in bot de foin, sé pa koi. Sé in égui dan in bot de foin. Solman. Hein. Ah, ou la ramas inn. Ou na pou trouv lo zégui. Hein. Donk, fézab. Ouais, ouais. Oui, mé si tout demoun i zèt, i zèt, i zèt, la, sa sra pi in zégui nou va trouvé. Non, fo pa nou lé fatalis, fo nou lé fatalis dan le sans. Té, lé gars, souplé, sèt lé Rényoné, sèt i konpran bien. La Rényon, nout ti péi lé zoli, hein. Ben, nétoiy ali, nou tout sakinn i gingn gèt sa, nou pran sa, nou amenn anba nout kaz, laba nou na poubèl zone, na poubèl vèr. Na poubèl gri. Na poubèl gri. Apré, lé touris, siouplé, di nout péi lé zoli, lé zoli, mé zèt pa bann produi atèr. Big up Kanal Austral, lé gars. Sa i apèl bakanal, mé pran diksionèr, bakanal. Dan le bon sans. Alé. É voilà, voisinaz la fini. Ébin, nou la bien marshé, nou la parti vizité le volkan de l'île de la Réunion. É bien sir, nou la ral Galva avèk nou. É nou remèrsi ali osi parske li lété sinpa, gran matin, nou la parti révèy ali laba, di ali, alé, alon fé in ti marsh avèk nou. É lété super. Nou remèrsi osi tout demoun ke nou la kroizé dan le shantié é ke la voulu di anou, santié plito, é ke la voulu di anou, bin, mèrsi, félisitasion, kontinié konmsa. Ébin, nou osi, nou di azot mèrsi. Épi, La Rényon, tienbo, larg pa. Nou artrouv. Èd amoin, ti sèr, ti frèr. La Rényon, nout ti paradi, lété zoli. Mé la, li la pou pouri. Mé nou tout ansanm, min dan la min, anon nétoiy ali. Nout ti paradi, volkan dékadans. Na tro de soufrans, tro de violans. É sou linflians la tann Rivotril, zot i mèn zot vi an péril. Èd amoin. Èd amoin. Èd amoin. Èd amoin. émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.